Dans notre avant-dernier extrait, nous avons un extrait de Zaïre de Voltaire. Zaïre a été élevée dans le sérail de Jérusalem. Elle ignore son origine, mais se sait chrétienne et elle aime d'un amour réciproque le sultan Orosman. C'est une pièce très politiquement correcte dont nous pourrons nous moquer vendredi. Nérestan, un soldat français, a promis de la libérer avec d'autres chrétiens, parmi lesquels Lusignan, un vieillard. Séjour du trépas, quelle voix me rappelle? Suis-je avec des chrétiens? Oui, Seigneur. Oui, vous l'êtes. En quel lieu sommes-nous? Aidez mes faibles yeux. C'est ici les palais qu'ont bâtis vos aïeux. Du fils des Noradins, c'est le séjour profane. Le maître de ces lieux, le puissant Orosman, sait connaître, Seigneur, et chérir la vertu. Ce généreux Français qui vous est inconnu, par la gloire amenée des rives de la France, venez de 10 chrétiens payer la délivrance. Le Soudan, comme lui, gouverné par l'honneur, croit en vous délivrant, égalez son rancœur. Des chevaliers français, tel est le caractère. Leur noblesse en tout temps me fut utile et chère. Parlez, à qui dois-je un service si rare? Mon nom est Nérestan. Le sort longtemps barbare qui dans les fers ici me mit presque en naissant me fit quitter bientôt l'empire des croissants. À la cour de Louis, guidé par mon courage de la guerre sous lui, j'ai fait l'apprentissage. Ma fortune et mon rang sont un don de ce roi, si grand par sa valeur, plus grand par sa foi. Venez, prince, montrez au plus grand des monarques de vos fers glorieux les vénérables marques. Paris va révérer le martyr de la croix, et la cour de Louis est l'asile des rois. Hélas, de cette cour j'ai vu jadis la gloire. Quand Philippe à Bovine enchaînait les victoires, je combattais, Seigneur, avec Montmorency, Melun, Destin, Denel et ce fameux Coucy. Mais à revoir Paris, je ne dois plus prétendre. Vous voyez qu'au tombeau, je suis prête à descendre. Vous, généreux témoin de mon heure dernière, tandis qu'il en est temps, écoutez ma prière. Une fille, 3 fils, ma superbe espérance, me furent arrachés dès leur plus tendre enfance. Oh, mon cher Châtillon, tu dois t'en souvenir. De vos malheurs encore, vous me voyez frémir. Prisonnière avec moi dans ces arrêts en flammes, tes yeux virent périr mes 2 fils et ma femme. Veillez du haut des cieux, chers enfants que j'implore, sur mes autres enfants s'ils sont vivants encore. Mon dernier fils, ma fille, aux chaînes réservées par de barbares mains, pour servir, conserver, loin d'un père accablé, furent portés ensemble, dans ce même sérail, où le ciel nous rassemble. De quel ressouvenir mon âme est déchirée? Cet âge fatal, j'étais dans ces arrêts, et tout couvert de liens et couvert de sang, je suivis en ces lieux la foule des chrétiens. Vous, Seigneur, ce sérail éleva votre enfance? Hélas, de mes enfants auriez-vous connaissance? Ils seraient de votre âge, et peut-être mes yeux. Quel ornement, madame, étrangère en ces lieux? Depuis quand l'avez-vous? Depuis que je respire. Seigneur, d'où vient que votre âme soupire? Ah, daignez confier à mes mains tremblantes. De quel trouble nouveau tous mes sens sont atteints. Seigneur, que faites-vous? Au ciel, ô Providence!
Mes yeux ne trompaient point ma timide espérance. Se peut-il? Oui, c'est elle. Je vois ce présent qu'une épouse avait reçu de moi et qui de mes enfants renaît toujours la tête lorsque de leur naissance on célébrait la fête. Je revois. Je succombe à mon saisissement. Grand ange, et quel soupçon m'agite en ce moment? Ah Seigneur! Dans l'espoir dont j'entrevois les charmes. Ne m'abandonnez pas, Dieu qui voyait mes larmes. Quoi? Madame, en vos mains elle était demeurée? Quoi? Tous deux, captifs et pris dans ses arrêts? Oui, Seigneur. Se Leurs peut-il? paroles, leurs traits. De leur mère, en effet, sont les vivants portraits. Oui, grand Dieu, tu le veux, tu permets. Tu ranimes mes sens trop faibles. Dieu, ranime mes sens trop faibles pour ma joie. Ah Seigneur, ah Zahir, Heureux jour qui m'éclaire. Ma fille, mon cher fils, embrassez votre père. Oh, que de bonheur si grand, mon cœur se sent touché. De vos bras, mes enfants, je ne puis m'arracher. Dissipez mes soupçons, ôtez-moi cette horreur, ce trouble qui m'accable au comble du bonheur. Toi qui seul as conduit sa fortune et la mienne, mon Dieu qui me la rend. Me la rends-tu chrétienne? Tu pleures. Malheureuse, tu baisses les yeux, tu te tais, oh, je t'entends aux cieux. Oh. Je ne puis vous tromper. Sous les lois de Rosman, punissez votre fille. Elle était musulmane. Dieu! Que la foudre en éclat ne tombe que sur moi. Mon Dieu, j'ai combattu 60 ans pour ta gloire. J'ai vu tomber ton temple et périr ta mémoire. Et lorsque ma famille est par toi réunie, quand je trouve une fille, elle est ton ennemie. Ma fille, tendre objet de mes dernières peines, songe au moins, songe au sang qui coule dans tes veines. C'est le sang de 20 rois, tous chrétiens comme moi. Tes frères, ces martyrs égorgés. T'ouvres leurs bras tendus du haut des cieux. Vois ces murs, vois ce temple envahi par tes maîtres. Tout annonce le Dieu qu'ont vengé tes ancêtres. Je te vois dans mes bras, et frémir et pleurer. Sur ton front pâlissant, Dieu, mais le repentir. Je retrouve une fille, ma fille, après l'avoir perdue. je revois donc ma sœur et son âme. Mon père, cher auteur de mes jours, parlez. Que dois-je faire? M'ôter par un seul mot ma haine et mes ennuis. Dire, je suis chrétienne. Oui, Seigneur, je le suis. Dieu reçoit son aveu du sein de ton empire.